Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve mehˍ. Teˇ nyi pon teˇ nyi ve co ha caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi 2024 hk'awꞈ March ha pa 17 nyi shinˉ nyi lawˇ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ hk'a ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka nehˉ 10 hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka nehˉ 10. Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ, henˇ chehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ-oꞈ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ htaꞈ te luˬ gaˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ te luˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, mvuhˇmiˬ chi lehˬ oˇ hk'e tawˍ hk'a gaˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇmiˬ teˇ maˬ uiˍ la mvuh la gaˇ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve jawˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-a. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ cuˇ yiˍ cawˬ leh chaw hkawˇ shiˍ la htaˇ, mvuhˇmiˬ chi kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ bawˆ yuˬ k'ai htaˇ, bon yehˬ kaꞈ te luˬ aˉ piˇ ve, bon yehˬ hk'aw mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ k'ai ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ dawˆ paˉ piˇ ve, hk'a peu-eˬ te luˬ aˉ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Maˇ gu kawˍ g'a tuˬ awˬ pon hk'a ceuˬ ve hk'a daꞈ ve cuˇ yiˍ hk'a cawˬ ve awˬ hoˉ naˬ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpeh k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ bon maˇ lawˬ tcuh, bon yehˬ maˇ cawˬ tcuh, yawˇ hui Baˍbuˍlonˍ chaw oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ te tcuh ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh ve, hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ tcuh ve, Hkaˍlaˍdehˇ cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ tcuh leh oˇ kaˬ lo yawˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa piˇ ve, brainwash tehꞈ k'oˆ ve le. Uˉ nawꞈ nehˆ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa piˇ ve, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ la peuˬ ve chaw kaˬ lo ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, hpehꞈ la tuˬ hk'a peu-eˬ nyiˇ teꞈ baˆ te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ paˇ shaˉ jawˇmawˇ k'awꞈ bawˆ g'a laˇ ve nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve awˬ lawn peu te toꞈ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ te leh k'oꞈ-e ve bon yehˬ k'awꞈ gu ve te maˇ g'a. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ k'awꞈ k'oꞈ-e leh k'awꞈ gu te tcuh ve, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'o Neˍhaˍmiˆ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh leh k'awꞈ te ve, bon yehˬ lonˉ htaꞈ gu peuˬ ve laˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ lehˬ bon yehˬ lonˉ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te leh te peuˬ taˍ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ awˬ hk'aw leh laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ leh k'awꞈ te taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te le. Mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ gu kawˍ ve aꞈ kehˉ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maw chaweh luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve, g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ maˇ g'a kaˇ-o ve teˇ hpaˍ g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ g'a kaˇ tuˬ yawˇ k'awꞈ gu kawˍ k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ henˇ chehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ ve ceˇ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e kaꞈ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yawˇ g'aw ve, yawˇ henˇ ve, oˇ ve hk'aw a na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, teˇ pawˆ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gu kawˍ htaˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ shiˍ paˍ hpehꞈ-aw ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ leh k'awꞈ gu kawˍ ve, awˬ yanˇ 70 hk'awꞈ teˇ ma le, awˬ ha hk'awꞈ 120 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve awˬ yanˇ maw jaˇ ve, chaw laiˉ toꞈ laiˉ toꞈ pa k'ai ve G'uiˬsha a leuˇ ve hk'e hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon k'o, hk'a dehꞈ shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve chaw loˍ la ve yoˬ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ leh henˇ chehˇ ve, na yuˬ chehˇ ve pa taw, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve, nyi ma pfuhˇ ve, g'aw ve, henˇ ve, jawˬ ve, ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ shu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ g'a ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ ma ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh na yuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la gaˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawꞈ miˇ tawꞈ hk'aˇ g'awˆ mawˬ chiˆ lehꞈ ve hk'e le te leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve, hk'a dehꞈ na g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a henˇ ve, maˇ shiˍ shehˍ maˇ na g'a te leh ca kaˇ oˇ g'uˇ maˍ k'o, maˍ yaꞈ maˍ hpiˆ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ ve. Chi Ca teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ ve tawˇ hkawˇ, cawˇ ve bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ loˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ chi hk'e ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ co ha uiˍ la tuˬ awˬ pon, co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh g'aw leh henˇ leh na yuˬ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui htawˇ co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ cawˇ ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ sheˍ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ ma lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ taw le le lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ teˇ taw teh ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˉ lawˉ caˍ-oꞈ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ hkawˇ k'o hpeꞈ yaˇ sheˍ k'aw jaw ehˉ te leh, suhˉ ve kawˆ teh ve, suhˉ ve tuꞈ tiˇ tuꞈ, suhˉ ve tiˆ teh piˇ ve teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ teh piˇ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ te ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ yiˬ nawˬ ve yehˬ bawehˇ teˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha laˇ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'o, shinˉ nyi teˇ nyi ceh tiˉ ngaˬ hui bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve htaꞈ te ve laˇ. Chi ve k'o yaꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai ve bon hkawˇ na leh, aˉ hk'aw k'o G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ceh te leh te chehˇ ve k'o ngaˬ hui yaꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi bon yehˬ k'ai k'o nawˬ tzuhˬ dawˬ ve, biˬ yaꞈ dawˬ ve, shuˉ dawˬ ve, nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ nawˬ maˇ te leh daꞈ je kehˬ te leh nawˬ bon yehˬ k'ai leh bon ca lawˬ aˉ kaꞈ nawˬ aˉ hk'aw k'o tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve te leh aˉ hk'aw k'o nawˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ te chehˇ k'o hk'a shuˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon yehˬ hk'aw ceh chehˇ ve G'uiˬsha tehꞈ nawˬ shawˍ ve law. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ ve tehꞈ nawˬ maˇ shawˍ k'o, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, tawˇ naˉ liꞈ shehˆ ngaˬ leh ngaˬ leh hkawꞈ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va lawˬ, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le k'o yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ oˇ hk'e k'o yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh teh maˇ hpehꞈ, yehˬ hk'aw ceh teh maˇ hpehꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve nyi ma k'aw jaw awˬ hk'aw lo g'a teh ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha na nyi hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ taw le le, teˇ ti le le, teˇ ceuˬ le le geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ shinˉ nyi ceh bon yehˬ hk'aw teh taˍ ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ teh taˍ k'o, nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw G'uiˬsha ga laˇ ve yoˬ, awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ biˇ chehˇ ve hk'e le, yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve, teˇ kanˉ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leuˇ leh, shinˉ nyi teˇ nyi ceh bon yaˇ maˇ heˆ. Yehˬ hk'aw ceh G'uiˬsha chiˇ aꞈ taˍ leh awˬ kaˍ awˬ baꞈ tawˆ-e laˇ k'o G'uiˬsha maˇ chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi maˇ ca hpehꞈ la g'a taˍ, maˇ heˆ taˍ tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 8 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo g'a nyi G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ shiˍ ve hk'e, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ chaw yaˇ maˇ shiˍ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi yaw taˍ ve k'o, a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ maˇ k'awꞈ la k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ naˉ na-e piˇ-oˆ k'oˆ a k'o, maˇ na-e ve chaw maˇ cawˬ naˉ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ gaˇ ve a, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ k'o, yawˇ ka tiꞈ leh yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ leh yawˇ awˬ to leh yawˇ ve ka tiꞈ chaw teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve, yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te kaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ law jaw, maˇ dawˇ nyi taˍ jaw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a k'awꞈ gu kawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ hpehꞈ la tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ ceuˬ laˇ. Yehˬ law k'a law, leh yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve laiˉ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nawˬ G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw nawˬ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve laˇ. Oˇ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ chi teˇ hpaˍ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ nawˬ taˇ vuiˇ daꞈ k'ai tcuh. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ g'awˬ ce maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ chiˇ tu laˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ laˇ ve ceh tiˉ g'a hkanˍ tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ hk'a shuˍ shuˍ haꞈ loˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve bawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ taˇ te luˬ tcuh. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve nyi ma co ha k'awꞈ gu kawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ taˍ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui Baˍbuˍlonˍ miˬ hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh, Daˍyeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui maˇ k'oˆ, shu hk'aˬ hk'e maˇ te luˬ piˇ kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpfuhˆ baˬ maˇ chiˇ baˬ htaˇ maˇ luˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw nyi ma hk'aw G'uiˬsha maˇ keu, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh htaˇ, liꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, paw ve sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai leh oˇ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ k'oˆ paˇ ceh, awˬ k'oˍ paˇ ceh, awˬ k'oˆ pehˆ ceh, k'awehˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve k'o, awˬ baˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve, g'aw chehˇ ve, henˇ chehˇ ve, na yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ leh, shu liˇ shu meˇ maˇ ngawˉ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'awꞈ la leh g'a k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw biˇ taˍ htaˇ, awˬ baˬ lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve awˬ tehˬ mvuhˇ hk'a hpeuꞈ G'uiˬsha geh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˇ laˬ ve bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˍ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ piˇ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'e, bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'aˇ leh lawˬ hkawˉ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ laˇ-oˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ te pa taw awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve, chiˇ mvuh ve chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha a loˍ biˇ laˇ tuˬ k'awꞈ caˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ lawˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ chehˇ ve chaw kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw mawꞈ k'aw meuˇ lo leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ leh daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ cehˇ htaˇ Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ yawˇ hk'e awˬ cawˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, Shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. Co ha yaꞈ k'aw co htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai htaˇ, awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve, yaˇ ve yaꞈ k'aw ha htaˇ, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. A shaꞈ lehˬ htaꞈ k'a gaˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, yawˇ hk'e daꞈ ve awˬ cawˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ yaˇ, caˇ paˍ cawˬ zuhꞈ laˇ htaˇ, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve.